根據世界氣象組織和英國氣象局預測，未來五年全球高溫可能會拍破紀錄，而且凡勢會超過10年前設定的溫度標準。全球暖化誠嚴重，瑞士阿爾卑斯山有冰川斷去，這冰角直接衝落去床床頭內底，一个人失蹤。根據全球兩大先進氣象機構世界氣象組織佮英國氣象局上新的預測，未來五年全球氣溫有80%的機會會創下至少一擺年度高溫紀錄。2025年至2029年五年的平均氣溫有70%的機會會超過工業化進前的攝氏1.5度。 Now, rising temperatures matter for two reasons. The first is the heat itself. Heat is uncomfortable for humans, and when it's too hot, it can be fatal. It also kills crops, kills animals. Second, rising global temperatures are a sign that the planet is being altered, which means we can expect more extreme weather events. 二八瑞士阿爾卑斯山就發生冰川斷裂，當地的布拉騰村莊有幾大片去冚去。市長表示，差不多滅村，予較早及時撤離居民。 Dass dieses Worst-Case-Szenario geschehen, das bedeutet, die 3 Millionen Kubikblöcke, die auf den Gletscher gegangen sind, sind alle unten gekommen mit dem Gletscher. Das ist sehr, sehr selten. 全球未來幾年會有閣較破紀錄的翕熱高溫，地球會走向閣較致命、閣較漚熱、閣較無爽快的極端氣候。世界氣象組織的報告閣頭一擺指出，佇2030年進前，全球有機會出現某一年的氣溫比工業化進前懸出攝氏2度。科學家表示，雖然機會無大，毋過也是予人會驚。英國衛報報導，若是咱人無停止燒石油、天然氣、塗炭佮柴箍，會對人類的健康、國家經濟佮自然環境構成愈來愈嚴重的威脅。公視新聞吳文玲編譯。